Ayan, panalo. Mahaba eh. Oh. Ayan. Ayan. Ikaw na mag-coach. Ito, ito yung si paring gamol to. Ano pre, tingnan mo kung panalo na. Ayan na, o yun. Ay pre, panalo na. Ano, panalo? Panalo na yun. Ano ka ba? Aso? Ayan o. Ayan. Hindi, ayan o. Yo, sabi ko sa'yo, panalo eh. Sabi ko sa'yo eh. Ayan ba? Di ba? Woohoo! Yan! Yan! Yeah! Panalo na! Sabi ko sa'yo! Hindi ko ba yung... Gege. Yan! Tingnan mo! Panis! Yan! Marami pa! Patay ka! Patay ka! Patay ka! Sabi ko sa'yo, wala! Panalo! Panalo na! Ito mo sa gilid, Jisoo. Meron pa. Marami pa. Ay, santay ka lang dito, no? Santay ka lang. Sali ka daw. Yun. Si Marlon, no, yan, pre, sumali ka dyan pag parada, pre. Ayan, pre. Sumali ka, hindi, pumala ka sa parada. Sumali ka dyan, pre. Yan na, Sandy Club. Yan na, membro. Ayan, pre, sumali ka na dun. Dun na, pumarada ka na dun. Ayan na, ayan. Yun, sama na. Pre. Pre. Mamaya. Ayun na. Wala na? Bye-bye.